aux élèves du collège Stanislas. Merci. Je voudrais vous parler. Mais qu'on me laisse, avant de vous parler, vous regarder encore. Laissez que je regarde un peu cette jeunesse, et laissez que je reconnaisse ses képis, ses boutons d'or. Nous vous ressemblions quand nous avions vos âges. Mais quoi, c'est Stanislas, c'est celui de mon temps. Tes classes, vieux collège, ont les mêmes visages, comme ton parc a des feuillages, toujours les mêmes au printemps. Je ne comprends plus bien. Hier, j'étais cet élève, je crois me voir là-bas moi-même, au dernier rang. Je ne m'applaudis pas, mais pâle, je me lève, et tout ceci me semble un rêve. Je me regarde en pleurant. Oui, ce sont là vraiment des minutes uniques. Il me semble sentir, et c'est attendrissant, tant à ce que je fus, je vous trouve identique, sous chacune de vos tuniques, battre mon cœur d'adolescent. Ah, Stanislas, je vois tout, je me rappelle. J'entends la cloche encore nous tirer de nos draps, et par la longue cour où l'on bat la semelle, je crois partir par la chapelle, mon petit tapis sous le bras. Le ronron glorieux du palmarès m'enivre. Je fais le geste encore de me serrer au flanc, avant d'aller chercher, sur l'estrade, mon livre, le ceinturon bouclé de cuivre, ou lui une hesse en métal blanc. Stanislas, maître cher, rire sous les portiques, rue des feuillets tournés à l'étude du soir, la fête Dieu, le parc envahi de cantiques et les chasse-peaux pacifiques qu'on présentait à l'ostensoir. Tout est resté pareil, me dit-on. Les concierges, les portes, le parloir au parquet bien frotté, dans la chapelle, au mur, même croix, même vierge, seulement un peu moins de cierge, un peu plus d'électricité. Pour tous ces souvenirs, merci. Que vous dirais-je? Vous m'avez rassuré. Sur mon âme, soudain, les mots des envieux fondent comme de neige. Si j'ai des amis au collège, je serai donc aimé demain. Je voudrais vous parler, oui. Vos maîtres s'étonnent. Je n'ai nul titre, je le sais. Vous m'excusez? Je n'ai que l'amitié dont vos cœurs me couronnent. Cette gravité que donne quelques rêves réalisés. Monsieur de Bergerac est mort, je le regrette. Ceux qui l'imiteraient seraient originaux. C'est la grâce aujourd'hui qu'à tous je vous souhaite. Voilà mon conseil de poète, soyez des petits Cyrano. S'il fait nuit, battez-vous à tâtons contre l'ombre. Criez éperdument. Lorsque c'est mal, c'est mal. Soyez par la beauté, soyez contre le nombre. Rappelez vers la plage sombre le flot chantant de l'idéal. L'idéal est fidèle autant que l'Atlantique. Il fuit pour revenir, et voici le reflux, qu'une grande jeunesse ardente et poétique se lève. On eut l'esprit critique, il y a quelque chose de plus. Ayez une âme, ayez de l'âme, on en réclame. De mornes jeunes gens aux grimaces de vieux se sont, après un temps de veulerie infâme, aperçus que n'avoir pas d'âme, c'est horriblement ennuyeux. Balayez cet ennui, ce sera votre tâche. Empanachez-vous donc. Ne soyez pas émus si la blague moderne, avec son rire lâche, vient vous dire que le panache, à cette heure, n'existe plus. Il est vrai qu'il va mal avec notre costume, que, devant la laideur des chapeaux londoniens, le panache indigné s'est enfui dans la brume, en laissant sa dernière plume au casoir des Saint-Cyriens. Il a fui, mais malgré les rires pleins de bave, qui de toute beauté furent les assassins, le panache est toujours, pour les yeux clairs et graves, aussi distinct au front des braves que l'auréole au front des saints. Sa forme a pu céder, mais son âme s'entête. Le panache, et pourquoi n'existerait-il plus? Le front bas, quelquefois on doute, on s'inquiète, mais on n'a qu'à lever la tête. On le sent qui pose dessus. Une brise d'orgueil le soulève et l'entoure. Il prolonge en frisson chaque sursaut de cœur. On l'a dès que d'un but superbe on s'enamoure, car il s'ajoute à la bravoure, comme à la jeunesse sa fleur. Et c'est pourquoi je vous demande du panache. Cambrez-vous, poitrinez, marchez, marquez le pas. Tout ce que vous pensez,
Soyez fiers qu'on le sache et retroussez votre moustache, même si vous n'en avez pas. Ne connaissez jamais la peur d'être risible. On peut faire sonner le talon des aïeux, même sur des trottoirs modernes et paisibles. Les éperons invisibles sont ceux-là qui tintent le mieux.